Deg-k i ttafen leɛfu. Ama yella d nekkini, hubeɣ tbarek-ik ma d-rzuɣ. Ad teqqim yid-i d imezgi, ay yi-tettcewwil deg uqerru. Akken ad teqqim yid-i, amzun wwiɣ deɛwessu. Ay iḍ ttxil-k xḍu-yi, eǧǧ iɣef-iw ad yeɛfu. Acḥal i k-kerheɣ ay iḍ, fell-i mi ara d-tesfeqdeḍ, tettawiḍ-d yid-k asemmiḍ, ɣef wul-iw ad d-tesserseḍ. Acḥal i k-kerheɣ ay iḍ, fell-i mi ara d-tesfeqdeḍ, tettawiḍ-d yid-k asemmiḍ, ɣef wul-iw ad d-tesserseḍ. Ad ijeffel ad iceqqiḍ, fell-as ur d-ttiḥnineḍ. Deg yimdanen ad tthenniɣ, ma d nekki ay tcewwleḍ. Ad ijeffel ad iceqqiḍ, fell-as ur d-ttiḥnineḍ. Deg yimdanen ad tthenniɣ, ma d nekki ay tcewwleḍ. Acḥal i k-kerheɣ. Yefka-k-id Ṛebbi leɛfu, i wakken ad ɛfun medden. Lmus-ik deg-i la yettazu, iqeddeḥ-iyi d iḥricen. Yefka-k-id Ṛebbi leɛfu, i wakken ad ɛfun medden. Lmus-ik deg-i la yettazu, iqeddeḥ-iyi d iḥricen. Mi yeɛya ad yebru, ad afeɣ ɣaben yitran, ad d-yeǧǧ deg-i ɛeggu, s-issam gar wussan. Mi yeɛya ad yebru, ad afeɣ ɣaben yitran, ad d-yeǧǧ deg-i ɛeggu, s-issam gar wussan. Acḥal i k-kerheɣ. Ya Ṛebbi, efk-iyi leɛqel, swayes ad mmagreɣ iḍ-iw. Atayen leɛqel icewwel, ugadeɣ ɣef yiman-iw. Ya Ṛebbi, efk-iyi leɛqel, swayes ad mmagreɣ iḍ-iw. Atayen leɛqel icewwel, ugadeɣ ɣef yiman-iw. Bɣiɣ fell-i ad sbedden, bɣiɣ ad afeɣ iman-iw. Ad yekfu fell-i lbaṭel, uḍan n tezlit-nneɣ, anda ara d-ilin yid-neɣ yinebgawen n lḥerma. Ɣef waya ara s-nini i unaẓur i ɣ-d-yerzan ass-a, Massinissa Ɛetman, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Azul fell-am a Tilelli, azul akk imsefliden n Berbère Télévision, i wigad yellan akkin deffir lemri. Donc, ssarameɣ ad nesɛeddi tignatin yelhan. Tanemmirt tameqqrant, ad yili daɣen yid-neɣ Walid. Walid, azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Ad yili yid-neɣ Mexluf Uḥyun, azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant imi d-terziḍ ɣur-neɣ. I widak aɣ-d-isellen, aɣ-d-yettwalin lawan-a, ahat ad sen-tefkeḍ agzul amecṭuḥ ɣef la carrière, ɣef umecwar i d-yewwi Massinissa seg wasmi yebda armi d da. Bon, voilà, asmi wakken d-nenna Tilelli, Massinissa Ɛetman, n taddart Iḥemziyen, tɣiwant Ilila Umalu. Donc, ur ẓriɣ ara ansi ara d-bduɣ amecwar-iw di lfen, voilà. Donc, j'ai commencé, le premier album, yeffeɣ-d en 2006. Donc voilà, à ce jour. Akka, à ce jour, mazal, voilà, mazal. Uqbel l'album n 2006, la tcennuḍ, la txeddmeḍ tizlatin, txeddmeḍ timeɣriwin. Almi d 2006 kan i k-tettunefk tegnit d akken truḥeḍ. En 2006, j'avais 22 ans, 22 ans d'âge. Donc, kan ki d-ffɣeɣ si lycée, automatiquement, ma tiliḍ di lycée, ma tiliḍ di lakul, automatiquement ttheggayen dagi, ksi ɣer da timeɣriwin, ksi ɣer da timeɣriwin n tudrin, parce que donc nettparticipi, nettak-d akkagi afus n lemɛawna. Nella diɣen nketteb, xas akken nella mecṭuḥit, nketteb, voilà, alammi asmi yessaweḍ lweqt ilaqen, nekcem le domaine-agi n ccna. D acu i yezwaren, tira neɣ d aẓawan? Bon, nekk lliɣ déjà avant aẓawan, lliɣ d win yettarun, win yettarun. Donc, aẓawan, même asmi ɣriɣ di lycée, lliɣ ḥefḍeɣ aẓawan. Mais l'écriture tebda-d bien, bien di CEM akk, asmi qqareɣ 8e AF, 9e AF akk lweqt-nni i d-commencé. Llant tiḥfiḍin n tselmad akkagi, nekk ur ẓriɣ ara belli quelque chose qui est caché s daxel-inu, yiwwas yeṭṭerḍeq-d, voilà. D ayen ama ad teslem ass-agi, ncallah. Kra i turiḍ tecniḍ neɣ mazal aṭas n D acu ara m-iniɣ, d'ailleurs, di l'album n 2019, imi semmaɣ ccna d usefru, ḥawceɣ-d akk, akken i qqaren akken tura, dliɣ ɣer usenduq. Jemɛeɣ-d s kra usefru, ur tezmireḍ ara ad t-tesserseḍ wakken ad yettwacnu. Xedmeɣ-t d leṣlam. Llan isefra nniḍen anda i ttaruɣ spécialement i tezlatin. U ddeqs isefra daɣen i yellan ur zmireḍ ara ad ten-tecnuḍ. Ça veut dire, amek ara d-iniɣ, xedmeɣ-ten d'une manière libre. D'une manière, tebɛen, sɛan lqafya, sɛan ayennat, quelque chose comme ça, mais ur ṣliḥen ara, ur ṣliḥen ara i ccna. Voilà. Aɣ-d-awi tizlit nniḍen ihi. Très bien. Donc, Rebbi d azrem deg uqelmun. Voilà. Ad tt-nawi i merra widak aɣ-d-isellen, aɣ-d-yettwalin. Tagi, di l'album-nni n 2022 i tella. D amaynut, oui. Xaṭi, amaynut d win n 2023. Tsemma ur yuɣal ara, mazal-it, mazal-it d ajdid. Mazal-it, exactement. Acḥal i telha nniya, lemmer ur tbeṭṭu atmaten. Ay telha tegmat, a gma, limmer lhin yeḥbiben. Tenza sselɛa ṛṛeḥba tefra, di ssuq ur d-iggra yiwen. Argaz yuɣal d ccmata, ccmata yuli d asawen. Ṛebbi d azrem. iḥennec. Win yeṛwan ad k-ireggem, ad yezwir seg-k ad t-yečč. Ad k-d-ittṛebbi deg iɛdawen, wa k-yeqqar d ccmata kečč. Ṛebbi d azrem d uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Yukeḍ ak-yesmir lsemmum, ad iṛuḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala. Ur xeddeɛ, ur ttamen, yuɛer zzman i d-neggura. Ad tiliḍ d nniya ara k-ččen, ad tjehleḍ ur k-ṣebbren ara. Ur xeddeɛ, ur ttamen, yuɛer zzman i d-neggura. Ad tiliḍ d nniya ara k-ččen, ad tjehleḍ ur k-ṣebbren ara. Tedduɣ gar ilemmasen, seg wegwaḍ tewwḍeḍ i taggara. Imi d Ṛebbi i iḥekmen, ɣer umdan ur d-terra tmara. Ṛebbi d azrem d uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Yukeḍ ak-yesmir lsemmum, ad iṛuḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala. Di ddunit ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, sser-ik ur t-ḥekku i yiwen. Deg wul-ik fell-as ḥafeḍ, ḥader anda slen yiɛdawen. Di ddunit ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, sser-ik ur t-ḥekku i yiwen. Deg wul-ik fell-as ḥafeḍ, ḥader anda slen yiɛdawen. Neɣ ma ulac ad tendemmeḍ, s yes-k ad k-afen abrid s ak-wten, ad k-ssiwḍen ad tjehleḍ, ad txedmeḍ siwa deg win ak-iḍurren. Ṛebbi d azrem d uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Yukeḍ ak-yesmir lsemmum, ad iṛuḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala. Ṛebbi d azrem d uqelmun, yiwwas ad d-yezzi fell-ak. Yukeḍ ak-yesmir lsemmum, ad iṛuḥ ad k-yeǧǧ deg yir ḥala. Tanemmirt tameqqrant, akken d-tenniḍ, ahat d isefra. Aṭas leṣnaf n yisefra i tettaruḍ, tebdreḍ-d akken llan widak tzemreḍ ad tecnuḍ, llan widak ala, llan widak tesxedmeḍ akken nniḍen, tesxedmeḍ le slam, imi ad ɣ-d-temmeslayeḍ cwiṭ ɣef waya. Ulac-it aṭas ɣur-neɣ, yella, ulac-it aṭas ɣur-neɣ. Tamuɣli keččini ɣer ṣṣenf-agi n ccna i d-wwin les jeunes-nneɣ d yinaẓuren-nneɣ tura ɣer tutlayt-nneɣ. Très bien. Donc, concernant isefra akken d-nehder, donc, généralement, en quelque sorte, sqerdiceɣ ayen iḍerrun di tmetti. Ayen iḍerrun di tmetti, am nekki, am yimdanen i ten-ittidiren, nekni s ifennanen, yefka Rebbi tiẓri nniḍen ar tmetti, nettanalizi, neɣ on fait des constats, en quelque sorte, nessufuɣ-iten-id d asefru. Donc, akken d-tenniḍ, llan isefra i xedmeɣ d le slam. D'ailleurs, xedmeɣ-ten deg uḍebsi i d-iffɣen en 2019. Donc, d wid yettwabnan beaucoup plus, sɛan aṭas n telqey. Aṭas n telqey. Donc, a wi yufan bnadem ad sen-isel d awal mebla aẓawan, i wakken ad tefkeḍ tagnit i win i sen-isellen, ad inadi di telqey n wawalen-nni i sxedmeɣ deg usefru. Donc, ma d awal afessas, mačči ad d-nini d awal afessas ur yesɛi ara akk azal neɣ ur yesɛi ara ayennat, d win imi nessexdam, nestransporti-t, neɣ nessawaḍ-it deg imi-nneɣ ar tmeẓẓuɣt n win d-isellen, à travers la musique. Voilà. Wid-nni nessexdam-iten d tizlatin. Ma d ay d-teqqareḍ akka tura, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ ɣef wid yellan, ɣef wid i d-innulfan, ifennanen i d-innulfan tura, ma d nekkini tura i d-nnulfaɣ. Donc, ma yella hedreɣ-d fell-asen, ad hedreɣ ula d nekkini. Nnan-ak, pour former un monde, il faut de tout pour former un monde. Donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, tant que nekkini d anaẓur neɣ d afennan, ad ruḥeɣ ad wteɣ deg ifennanen i yi-yecban, ama sur le plan poésie, parce que asefru mi ara t-ixdem bab-is, siwa bab-is i t-iḥussen, amenḍar, ama ara d-wteɣ deg-s, ahat ama ara yi-d-issefhem ayen akken yura, ahat ad ndemmeɣ deg wayen i d-nniɣ. Donc, a wi yufan ad qqimeɣ kan di temsalt-nni n leqder, netta iqadder, nekki ad t-qadreɣ. Ma d tamsalt uẓawan, nekkini, d acu ara m-iniɣ, xaṭer aẓawan tura ma yella neqqim kan di teqbaylit n zik, ccna-nneɣ ur yettaẓ ara ar zdat. Donc, akken ttwaliɣ tura, wwin-d abrid, bon, llant leḥwayeǧ ilaq ad ttwakksent deg winat, mais mačči d ayen ad d-nebder neɣ ad nexdem. Mais aẓawan i d-wwin, abrid i d-wwin, d ayen iḍerrun akk tura di tmura n leǧnas, akkaki ara nessexdem di teqbaylit-nneɣ akken ad taẓ ar zdat ula d nekkni. Asteqsi yellan s waṭas tura, Allah ibarek fell-awen, inaẓuren yellan tura. Xaṭer nettmeslay akken ulac lfen yemmut lfen, u xaṭi, nekk ur ara d akken ulac lfen yemmut lfen. Yal wa tamuɣli-s. Aṭas n leṣnaf ijdiden n ccna i d-ikeččmen ɣur-neɣ. Asteqsi-inu i keččini, s tmuɣli-inek keččini. Aya, d ayen yelhan, d ayen izemren ad yesnerni tutlayt-nneɣ, d ayen izemren ad yesnerni idles-nneɣ, neɣ c'est une menace i wayen bnan yimezwura? Donc, a Tilelli, dagi tefkiḍ-iyi-d yiwen usteqsi, ad d-nekkes seg-s sin isteqsiyen. Aḥric amezwaru deg usteqsi-agi icudd ar wayen icudden aẓawan. Aẓawan ur zmireḍ ara ad tmeslayeḍ fell-as. Aẓawan si do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, ar ɣer-neɣ, xas la tonalité n vocal tettwaxdam s wanect-agi. Afrux di lɣaba icennu ɣef wanect. La musique ur zmireɣ ad tt-nkritiki neɣ ad nehder kra fell-as. Kra n wid d-iwwin d ajdid, d timerna i yerna di lebni i ccna n teqbaylit. Teqqim-d ar umeslay. Ameslay ur zmireḍ ara, certes. Tura ma yella tḍefreḍ ameslay icennun lberrani, ilaq ad tidireḍ tamɛict-nsen, wa tecnuḍ deg umkan anda ttidiren tamɛict-nsen. Nekni, dagi ɣer-neɣ, lebni neɣ lsas n tezlit taqbaylit d awal. Ma yeffeɣ-itt wawal, ur tettasem ara tezlit taqbaylit. Ad sleɣ i teqbaylit, mi ur selleɣ ara i teqbaylit. Yemgarad. Yemgarad win yettmeslayen taqbaylit, akked win yettmeslayen s teqbaylit. Xaṭer tura ma yella d ccna, ma yella d ameslay ibennun, xaṭer il faut pas oublier, il y a toute une génération i k-id-isellen. D tisitiwin ara d-rebbiḍ s ccna-inek. Nekni ass-a ur d-newwiḍ ara ar wass-a, bon, tajmilt ad tuɣal i yimawlan, meɛna aṭas ifennanen i yettakin di ttrebga-nneɣ alammi d-newweḍ ar wass yecban ass-agi. Donc, a wi yufan, mi wagad akka i d-yettekkaren akka d ifennanen n wass-a, ad gen mliḥ lqis i wawal. Avant ad t-arun, ad t-sersen di twerqet, ilaq ad t-sɣerblen qbel. Ma yella d lfayda ad d-yawi i tmetti, d ayen igerrzen. Ma yella d ṣṣnaṣ ara yessenɣes di tmetti, xaṭer il faut pas oublier, toujours, aql-ik di tmetti taqbaylit. Akken tebɣu tecceḍ, tuli, u leqrar-is ad d-tuɣal alammi d lsas, alammi d laṣel. Ass-a neɣ azekka. S yecban ass-agi, ma yella netteffeɣ i ubrid neɣ nettali nnig ubrid, d taswiɛt ara iḥettmen. Imdanen ass-agi, aḥlil. Ça veut dire, mačči ḥaca zik, zemreɣ ad m-iniɣ nesɛa yiwet n tmuɣli, d tameslayt-nni nneɣ kan ilaq ad tt-nessaẓer zdat, ad tt-nessaẓer. Ass-agi qeḍɛen-aɣ-id wuguren nniḍen. Ad temḥezwaren akked tutlayt-nni. Zik yella yiwen ubrid, atah ubrid, ad t-neḍfer, iban. Tura, yerqeɣ d acu ad netbeɛ. Ma nruḥ akka, neɣ akka, ma nuɣal d Iṛumyen, neɣ neqqim d Leqbayel. Exactement, tin imi qqaren, nekk tikli n tyaziḍt ur zmireɣ ara, ṭṭamaɛeɣ tin n tsekkurt. Donc, a wi yufan, lebni, d'ailleurs, mi ara tebnuḍ axxam, neɣ tebnuḍ lḥaǧa, ad nebnu d'abord lsas iṣeḥḥan, lsas ǧǧan-aɣ-t-id imezwura. Tura, ass yecban ass-a, les outils ara nessexdem, neɣ ayen ara neg gar ifassen-nneɣ, nutni ǧǧan-aɣ-id lsas, ruḥen. Tura nekkni ma yella neṣleḥ, nessen amek ara nebnu axxam ad t-nessali. Mulac lsas-nni ur yettruḥ ara, leqrar-is ad d-tuɣaleḍ armi d ɣur-s, yerna ad d-tas yiwwas ssuta nniḍen ara ikemmlen lebni. Donc, a wi yufan, nekkni s ssuta iḥeḍren i wass-a, ad nettekki di lebni. Tanemmirt tameqqrant, d awal icebḥen s waṭas. Tewwiḍ-aɣ-d tarzeft, tewwiḍ-aɣ-d tizlit, le clip, lehna. Lehna. Dɣa nessaram lehna i merra widak yellan yid-neɣ ass-a, d widak i ɣ-d-yettwalin, tizlit ara yilin di lxaṭer-nwen merra. Antinéa, des sources et des horizons. Antinéa. Wissen ma d nekk ay diri, neɣ akkagi i d-yura, yezguḍ-d yesweɛd-iyi, amzun huddeɣ leǧwameɛ. Nnhati zgant deg-i, gumreɣ ur hennaɣ ara. Yenna a Sidi Ṛebbi, fecleɣ ur zmireɣ ara. Lehna ay tethenna, ma kan telhem deg-neɣ, ulac ccɣel testufa, tessam-as mi yesmenna. Lehna ay tethenna, ma kan telhem deg-neɣ, ulac ccɣel testufa, tessam-as mi yesmenna. Tikli-nwen teffeɣ lewqam, ɣer ubrid ur tettafeɣ. Tikli-nwen teffeɣ lewqam, ɣer ubrid ur tettafeɣ. D wagi d laxer n zzman, gar-awen nesɛa amekkan, di kra n wayen ẓẓur yettaɣ. Tebda rreḥba imaɛfen, leḥya d yal lefnan, d amessus d amɣar. Ayɣer ay ibu-nniya, gar-awen amkan ur tesɛi, mi tḥess tastawt, yeṭṭef deg ufus n Ṛebbi. Ayɣer ay ibu-nniya, gar-awen amkan ur tesɛi, mi tḥess tastawt, yeṭṭef deg ufus n Ṛebbi. Awal ur s-d-iṣuḥ ara, ur yezmir ad icetki. Awal ur s-d-iṣuḥ ara, ur yezmir ad icetki. Yeɣli ɣer daxel tessama, tettaqsemt sya u sya, si terẓeg n zzman yewwi. Ddunit tewweḍ taggara, ma yella ur teǧhideḍ ara, ad yili ddin d imensi. akken i s-ihwa. Mi ksant ttruḥent wulli, deg-sent ass-a ur s-d-icqi. Fkiɣ-t i wuccen di lexla, yekker ini-as i Hacimi, kini nekk d ameksa n wulli, ad xedmeɣ akken i yi-ihwa. Antinéa, des sources et des horizons. Antinéa. Tanemmirt tameqqrant. Ad ɣ-d-temmeslayeḍ ihi cwiṭ ɣef leqdic-agi i d-nesla, i d-nwala. Akken i k-d-nniɣ, di lehna, d win ara d-yawin lehna, ama i tedwilt-nneɣ, ama i kenwi merra. Ncallah. D ayen i nessaram akkit, tizlit-agi d lehna. Certes, nessaram deg-s lehna i wid yethennan, wid ur ǧǧan ara, en quelque sorte, tizlit-agi, wid yethennan, ur ǧǧan ara wid yettucewwlen ad thennin. Wagi, ça veut dire, d ayen lmefhum n tezlit-agi-nni. Donc, wi yufan ass yecban ass-a, tudert-agi wessiɛet, mačči deg yiwwas neɣ deg yumayen, neɣ mačči deg yiwen umdan neɣ n wayeḍ. Donc, wi yufan, ilaq mkul wa ad iqadder wayeḍ, mkul wa ad s-ig ccan i wayeḍ. Wi yufan ad nɛic dans une vie, amek ad d-iniɣ tura, ad ɣ-tesdukkel ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir. Ilaq, voilà, ad neg lqis i yilsawen-nneɣ, ad nẓer d acu ara nhedder, d acu, voilà. Ass-agi acḥal n wemdan meskin yella zeddig yexdem, uɣalen ssamsen-t, uɣalen s lehdur ur nemɛin ara, voilà. Donc, wi yufan ad neg mliḥ lqis i wawal-nneɣ, voilà. Yal wa tamuɣli-s ɣef tɣawsiwin, yal wa d acu i d tikti-ines. Mi ara k-iniɣ lehna keččini, d acu-tt lehna ɣur-k? Lehna, c'est une liberté d'esprit, une. Tiliḍ tgerrzeḍ s daxel-inek. Umbeɛd, axaṭer ma yella tgerrzeḍ s daxel-inek, labud ad tgerrzeḍ deg ad ik-id-yezzin. Xas ur tgerrez ara di berra, xas ur tgerrez ara, parce que lehna yettawi-tt-id bnadem i yiman-is. Umbeɛd, ma d ccwal, ttawin-as-t-id wiyaḍ, wiyaḍ i s-id-yettawi. Mi lehna yettawi-tt-id bnadem i yiman-is. Donc, voilà, lehna, voilà. Akka i d lehna. Dima qqareɣ-asent xas bnadem ara yili akken iwata daxel-is, ayen yebɣun yili di berra. Yili di berra, ur s-d-tecliɛ ara. Yezmer ad t-imaîtriser. Tout à fait. Yerna mi ara k-iniɣ lehna, ma ur d lmeɛna-s ara d akken kullec yelha di ddunit, yiwen ur yesɛi ara iɣeblan. Lmeɛna-s d akken qebleɣ, d akken akka i tebɣa. Bnadem ur yessawaḍ ara bnadem ad ithenni daxel alamma yeqbel ayen yellan si berra. Xaṭer mi ara yeqbel ad iẓer belli ddunit-agi tettwabna s wuguren. Aql-aɣ en quelque sorte, c'est un stage, nettɛedday d'une étape à une autre. Donc, ma yella bnadem yessaweḍ yefhem les stages-nni belli c'est des expériences, d'une expérience à une autre, donc automatiquement lehna weḥd-s ara d-tas ar wul-is. Mais ma yella bnadem ur yefhim ara, ur yessaweḍ ara ad yefhem timsal n ddunit, din i d-yeskel stress, l'angoisse, i d-yeskel beaucoup de choses. Aɣ-d-ɣenniḍ, aɣ-tekkseḍ le stress. Aywa. Ass n lḥedd lewhi taṣebḥit, i d aɣ-id-yewweḍ lexbar, i d aɣ-id-yewweḍ lexbar. Ṣṣadeq lmut tewwi-t, rwa yiẓer d leɛwanṣer, rwa yiẓer d leɛwanṣer. Ass n lḥedd lewhi taṣebḥit, i d aɣ-id-yewweḍ lexbar, i d aɣ-id-yewweḍ lexbar. Ṣṣadeq lmut tewwi-t, rwa yiẓer d leɛwanṣer, rwa yiẓer d leɛwanṣer. Tiẓeṭ tuɣal d lḥentit, yeɣli-d leḥzen meqqer. Ay akal ttxil-k ḥader-it, di ddunit lebɣi-s meqqer. Tiẓeṭ tuɣal d lḥentit, yeɣli-d leḥzen meqqer. Ay akal ttxil-k ḥader-it, di ddunit lebɣi-s meqqer. Isegmi leḥbeq yeqqur. Isegmi leḥbeq yeqqur. Yessetma-s d watmaten-is, s lexbar ugin ad amnen, s lexbar ugin ad amnen. D win d lxir yeččur wul-is, d ayen ur t-ẓerrent wallen, d ayen ur t-ẓerrent wallen. Yessetma-s d watmaten-is, s lexbar ugin ad amnen, s lexbar ugin ad amnen. D win d lxir yeččur wul-is, d ayen ur t-ẓerrent wallen, d ayen ur t-ẓerrent wallen. Ddunit tefra-d isem-is, ɣur-neɣ mi d-testeqsa, ad ternu lhemm i lhemm-is. Annaɣ a Ṛebbi ɛzizen, ddunit tefra-d isem-is, tufa ar ɣur d-testeqsa, ad ternu lhemm i lhemm-is. Annaɣ a Ṛebbi ɛzizen, isegmi leḥbeq yeqqur. Isegmi leḥbeq yeqqur. Di yal amḍiq yenmuqel, yettban-aɣ-id lexyal-is, yettban-aɣ-id lexyal-is. Icɣel afus icekkel, d ilem yeǧǧa-d amkan-is, d ilem yeǧǧa-d amkan-is. Di yal amḍiq yenmuqel, yettban-aɣ-id lexyal-is, yettban-aɣ-id lexyal-is. Icɣel afus icekkel, d ilem yeǧǧa-d amkan-is, d ilem yeǧǧa-d amkan-is. Ma rriɣ-as tajmilt yuklal, ad tidir deg umkan-is. Ma rriɣ-as tajmilt yuklal, ad tidir deg umkan-is. Isegmi leḥbeq yeqqur. Isegmi leḥbeq yeqqur. Tanemmirt. Akka, ɛerqi ciṭuḥ, mais ça va. Tajmilt i terriḍ, tajmilt i txedmeḍ, iban akka i walbeɛḍ ɛzizen fell-ak. Tajmilt-agi i yiwen uqcic n taddart-nneɣ, en même temps d aḥbib, wagi Sadeq Deḥmani, i yewwḍen leɛfu Rebbi le 5 février 2023. Donc, voilà, aseggas-agi. Donc, lmut-is d tin d-yeǧǧan lǧerḥ meqqren, ladɣa d win yemmuten meẓẓi. Donc, ḥussen-as akk medden i lmut-is. Voilà, sina fell-as yeɛfu Rebbi, d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is akk d leḥbab-is d taddart-is. Voilà. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Mi ara nwali la production-inek, ad nwali akken, Allah ibarek, yal aseggas tuɣaleḍ-aɣ-d s umaynut. I useggas-agi, ɛlac ad theggaḍ? Aql-i, d'ailleurs, aql-i deg studio, ttheggayeɣ pour 2024, akken mi yekteb Rebbi, sinon pour 2025, tura tout dépend d acu ara ɣ-id-demandi lxedma. Tura aql-aɣ nexdem les témoins. Donc, nɛeddi ɣer les arrangements, après neẓra d acu ad d-demandi comme lxedma. Comme, inchallah, nezmer ad t-nsellek 2024-agi. Ma yella ur yektib ara, ur aqniɛ ara le travail, ulac deg-s ma neǧǧa-t pour 2025. Afud igerrzen, ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-telliḍ yid-neɣ ass-a, s lferḥ d ameqqran i d-nemlal. Awal-ik n taggara. Tanemmirt i Berbère TV, ad ilin tiwwura-ines akked Radio Antinia. Donc, voilà, ssarameɣ ad nili nella di lmendad-nwen, nella di ddehn-nwen. Voilà, ma yella kra i nessexṣer, surfet-aɣ. Tanemmirt tameqqrant, ad ɣ-d-tawiḍ tizlit taneggarut. Nekkni s waya ara nili nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ armi tura. Tanemmirt tameqqrant i Fuad Ayt Crif i yellan i usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Aya deɛwessu ad tẓur tudert, atan, atan, aya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar. Atan, atan, aya deɛwessu ad tẓur tudert, atan, atan, aya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar. Nettemyečča gar-aneɣ, neɣleb lḥut di lebḥer. Mi d-ikker yiwen seg-neɣ, nezwir ɣur-s ad t-neḥqer. Nettemyečča gar-aneɣ, neɣleb lḥut di lebḥer. Mi d-ikker yiwen seg-neɣ, nezwir ɣur-s ad t-neḥqer. Akka i truḥ tudert-nneɣ, lehna ur d aɣ-d-tettɣafar. Tezga tluɣ temda-nneɣ, mi teṣfa ad tt-nessexṣer. Akka i truḥ tudert-nneɣ, lehna ur d aɣ-d-tettɣafar. Tezga tluɣ temda-nneɣ, mi teṣfa ad tt-nessexṣer. Attan, attan, attaya deɛwessu ad tẓur tudert. Attan, attan, attaya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar. Nettelhay d lɛib n medden, ma d winna ur t-nwala. Siwa nekni kan i iẓuren, ma d wayeḍ ur yelli ara. Nettelhay d lɛib n medden, ma d winna ur t-nwala. Siwa nekni kan i iẓuren, ma d wayeḍ ur yelli ara. Ttagad asif yeqquren, amer ɣ-yeddem s lɣefla. Fell-aneɣ ayen d-qqaren, cukkeɣ ur yelli ara. Ttagad asif yeqquren, amer ɣ-yeddem s lɣefla. Fell-aneɣ ayen d-qqaren, cukkeɣ ur yelli ara. Attan, attan, attaya deɛwessu ad tẓur tudert. Attan, attan, attaya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar. Taɛkumt nerfed ẓẓayet yerna ur d as-nettayal. Ɛebbat d lesnin ɣef tuyat, allarmi ɣ-yewwi uḥemmal. Taɛkumt nerfed ẓẓayet yerna ur d as-nettayal. Ɛebbat d lesnin ɣef tuyat, allarmi ɣ-yewwi uḥemmal. Nugad ad naẓ ar zdat, ur neḥṣa amek ara nkemmel. Ass-a wi yebɣun yemmet, ulac wa d as-irren azal. Nugad ad naẓ ar zdat, ur neḥṣa amek ara nkemmel. Ass-a wi yebɣun yemmet, ulac wa d as-irren azal. Attan, attan, attaya deɛwessu ad tẓur tudert. Attan, attan, attaya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar. Attan, attan, attaya deɛwessu ad tẓur tudert. Attan, attan, attaya ɣinug ad yebḍeḍ s amnar.